Ok, haray min ko Tijjaan Bar mi wiyetee, ko Ayndo min ɗo mi woni ko mi woni. Haray ko menen woni tigi tigi organisateur ɓe ɓen ko Musidal Janal. Donc, haray meɗen ari fotti Ayndobin ɗo hannde fii yewtugol ko honno min moƴƴinirta activité ji amen ɗe min wowi waɗde hitaande bee e nder Holland ɗo ɗen. Donc, e ngal ko e nder Ayndobin, ko ɗum waɗi min ari min fotti ɗo hannde. Meɗen yewtude, min ndaara ko honno min moƴƴinirta menen e musidɓe Roosendaal kañum e Ayndobin. Menen yimɓe, e menen hooreeɓe tigi tigi Musidal Janal. Ɗum woni ko addi men ɗo hannde, haray men yewta fii muɗum, men yii terenji ɗin. Tigi tigi on place on ko bon place. Ɗo on haray si tawi Allah moƴƴi, waɗi, foƴƴi e jam, haray ɗo on no moƴƴani en ko continue en waɗugol ɗo ɗen. Donc haray ñalaande watte en nden ko ñande 9 juillet. Hitaande nde dariinde ɗo ɗen. Donc haray jamaa on fof no sannaa, no tolnaa. Haray ko ɗum.